planga jutang mate ang thek kaching bojia krongsi da bom lopu chathan jo chathan saya por huchit si inut arta ke jum heklang anim supi pena jo karbia khai akopai mate khayang thek kerai asai kedengpo arta ke jum ahir bangpi lun barim lun sipi ke phir ke thak abang pi lapen karbia ron barim temo phurgimo apotha kiri ke tar lipen chenglo karbia khayang thek ke pathir jia bangpi hunmili hansipi pen rong asar pi mar lapen nim sopi mar angmong chingki chathan lawang sonim sopi om swaya hawan rapadang hansia ro amikar lp school than bang sarte hansil lapen sang bp asupi hunmili hansipi arta ningkan trainer camp alangli nonamat guwahati handi girls college along student alangli science stream pen hs second year charlie ponbam hutsi karbia khai jutang apotak research ponbom abong bihok chupo itu mangela horta bang pen mede pa non bela don rap chupa mi go son chipa jir kiti laga hope ke munis ke salam modi la british arni go la bang ke Ove kimi literature atum ang bongpen alang lita inotlo patumi kat news sa phera ke biren inkia hem along rong sar pi la pena sar pi mar la pen nim so pi mar mati okor jang atum pen isi jingki jithan amai pa dopon hunmili hansi pi ke do mate khai kimia tuma phan mena karbia khai ke nang sara phurkimo katar lip chia phan apor chipinang ji la pen ove bare matuma long phu pia phuruna tuma long pati bogdun pen lambarim lunbarim temo barim kabirti dun chia phan pachini pon